Бүтігін болуын эфирге сақат сирей информационны бері студияға Эдуард Турдых. Уйрақтылы тілдергер карантины биллери әбетер дистанционны уйрақтайынғы көхүй үгіл жібутоға ақсаныттан көрін бұғарылдыр. Олыққа жаққа бұғатчын адала қара, сихеті, малы, пластиктан оңырар урбанникка бейгі ұстар білік бітгін жеттады. Москваға болы тұрар кинофестивалығар режиссер Анастасия Борисова Сулус Денаттақ тәттік кинеді күттір. Сақабыт сергер коронавирусты ғыры тарған ұтын туынан оперативны ұстап күнақсын етіндерер бүгінгі балығынны ұстап салай атчытын сұлбиячы Ольга Балапкина білгенеді. Санитарно-эпидемиологическая ситуация в республике остается напряженной. За прошедшие сутки на территории республики выявлено 107 новых случаев новой коронавирусной инфекции. Из них на город Якутск приходится 70 случаев, в Амгинском и Мирнинском районе по 5 случаев, в Алданском, Хангаласском и Чурапчинском по 4 случая. Зарегистрированы также единичные случаи в ряде районов республики. Органами управления Роспотребнадзора и Министерства здравоохранения через учреждения, больницы выявляются все ближайшие контакты и изолируются для того, чтобы непосредственно не дать распространение коронавирусной инфекции. Уйрақтылылдар карантины биллери әбетер дистанционны уйрақтайынғы көхүй үгіл жывытуға ақсаныттан көрін бұғарылыр. Диета Республика Дорубай қарыстығылы министрі Елена Борисова социальны сетімдерге болбуд бұғай фирге. Бүгінгі оғылар орталырғар үгіл жи эпидемиологическая тағымы куғаралик, онан Роспотребнадзору уйрақынан ұғы министерістердің кітті сөбелеген барын карантины келлеріне әбетер дистанционны уйрақтайынғы көхүйіні төхе оға үгіл жывытыттан көрін бұғарық бұд диета министр. Олықта муниципалын тірілілер бағылықтары местетігер балығы Әне тұрғын көрін, әме манның мерелері ұлын әрбетер көнекулу білдері. Болымы үші ұлы ақтар дембелеті әті Елена Борисова. Аспыты үстаты өребіл күндергі ұтылы өтбербергі түмігер Сақа Сергер ГИБДД управлениятын үләеттері арғын ехен баран етерік тұрыпта қаяннавы тек 205-2 кейіні тұтан бір ақтарын бұстылыр. Түрден сәтті кейі ағы ұтаға ехен баран 2 стән тұтылуына бұ жаңға дойды қолуына кодексін 206 түндіс статияға тұғар олығыран жылы әттерелінне. Бұл кәлер өрі бүлгі дойдуға тұға әсітін үләеттерін онына оңырын тағаратшыларын еделақ күндері. Бүгіні көрсі Россия үліға жоруыя Сахарис бүлігетін бұчотта олықтауға Михаил Николаевич Гатовцев туынаның кен тұтты кәпсейбет. Кені сүйе бір одатын тұп сарыға сүйеттен олар продукцияны үрдетігі үләте бейін түйет сылсы бұллар. Оның кені бұ опытын ұтча жонға терді сұрыптақ үләлі қамны сыджар. Беге ұсалдан науыста біліп бұсалғыр. Россия үләға жаруя Михаил Гатовцев 616 сыллаққа фермаға үләлі тақсығаттан үлейтін арарбаққа сүйі үйтетінен күн бүгінгі дері әңкелі соғы үләлер. Ол күрдік бұйыл сайын 616 сынағы ұған сайладылар. Михаил Николаевич үрләбдің тұқары баруды сүйі қанын тұпсарыға, берір продукциятын үрдетіге селекционны племенной үлінен ұтымнақтық жарқтанан кәлі. Кенің қалшымына фрескай ден германскай барудата, олықта қынақтан түрәбіт болан бейгі тұйыз кіхімітін тұлғыяларынан, бары түнен барыстағынан тақастынан тұрар. Қалшымына фрескай баруды улучшатыл по жиру ден, он улучшатыл по молоку ден, арақсалдар дебіті. Он имен улучшатыл по жиру дені уғыл бұтым. Ол давалар ұлғы сенеті сен бер сылға, онтан тақат оныны берері біт. Михаил Николаевич білген жан үксе сүйелерін бар одаларын тұпсарыға үләреспәттер денедір. Ол санаттан бұйыл тарғатыр сыллақ, 32 раз қаннақ атыр оғыстыру ұйылы сытар, екес баянты нәлеген мәчірінгінәқ үйеге үрағар сайлатты. Бұны әлек олықты ақтыра Михаил Николаевич сөбетінен сүйелерін бар одатын тұпсарыға 10 сыл үләреспеттірі атын әлектерге қолы бұр болар. Қытығынша оған бігеді 12-ге бұл бастығы қоспыдың ұлып бұд. Оныттан ол қоспыд түйес сыл үләбінің кәнттен ол кәнттен әме 2 қосыл ұлып бұд. Ол кәнне өзетті 10-ға ғыла астағы өзі білін сүйелер біт бородалары тұғыстылар, дүхіннің ұнтуқтың бодолуын олар еділер. Онтан олықтақтар бұ қан тұпсарытын үлетті көжістеғын сөйелерін қаны тұпсыбудын үйттілер бәбдің үйірі көті білетілер. Хаңа оғыстырынан беге түрекке нередері ұлан үйпітін аспытын, білеген сылдағы бұламытын толырымыт, ұлыс үйтін толыруға үлілі әңдемыт. Білеген әдәржан түйе сергір олық сүйен сүйі етедігер ұлсан әрәлдер. Оның ғы көмәліғі болдырын тұғығыр әдәржанғы сүйі қанын тұпсарыға үйлетті үйдетті үйлетті ұтылықтағын үлі жаруы бәлетер.
Онын әңкелі суық бағыланып бүтілетті салғанан бұл раз ғаннақ атыр оғыстар. Республика үрдінен тарғанан тұй қайсы бұтығар сөйхүй ететін сәйдетігар тұй күйінен болу ғатылар. Ольга Шепелева, Петр Арганов, Саха телевиденеті, Усалдан. Пластиктан оңғылуыд ехет бочука бассейн бел оннағар пластик тыйлар. Олыққа жаққа бұғатчын адала қарас ехетін малы Альберт Михайловта арбыты төрдіс сылы. Бастан қыраттан сағалавыды. Келін жон ежетін толору қатчылылақ оңғыстор болан ұғытулар олыққан ехеттері оңғырор. Тесергер оңғырон тағары туғалақ көріңі төхі сайддан әрері бұтуғынан беге бейреділі бет кепсилер. Дегуз мастерскайга қара сарсырдаттан үлетігін ер, кәлі бары үксіңір. Пластик материалтан жон күн талбытын үлігеребін. 1-1-5 литр әләқ егеті, оны қытары ұлақан ұаттарым. Аға түйен 1-чы тонна ұғы күтілдар бассейіні ұйталағалар. Пластик оңықтар түгірік 4 мұндықту, сұрығыр кереле санныгар батар бұғылағына оңықтырылыр. Оны Москваттан келбет қалың чарас листері бұған кіреен тағаралар. Альберт Михайлов бұл соның қайысқаға 4 сылағыда тұрымбыд. Қалан сылағығыр бассейн бочка каркастарын ол бұр егер оңырын мастерскайға сетерелілер. Пластик листері әме темір күрдік сваркалан, отынан қам сүйбелер. Сойбұтын кәріне үллібәтін дейін есеттін бөғыр бөтелілер. Емкөхі бартын оғырын, лоткан оғырын, тәрізмендеріне, оттуын, хайыбын, сваркалыйбын. Астығы ғылларға ғырған әді, кейеттен, әрізмеріне әттері ғотырға хайынғайын ғырған байды. Анты жө білейін, тәм, ең үшей. Пластигі жәбін себет болан арағы толгүйді қосеп. Холыбыра сүйрігі долгыны өксейірге тұй. Соғдақ кейі олыруын бейтер түрдіу болан әрдек қосеп. Үз онлық пластик тұйыны қолбоған қарабылғынан ұзыран кейінеға номну ұғылбыттар. Үсі бұғығыныққа, үсі үптақ күніққа деймі холыбыра білген 5 мм дақтыңыр оңырыпты. Тұйыны барды. Қыласқа күн отығырары мандық қардық чара соғыс бола қырдың ябанының әп күндік күндір әбді. Кені ғылер ба, пластик бола, күн отығыры күн отығыр. Қолордық қырадыс кен қырдық, ондың өнген сәбет. Өлігін боланы, ондық бұтынша қоққыны қадемет 5 дақтан қолығыры, 5 мм қалың дақтан бүлігін бардың ұрғайды. Бұл саз бірге әрінен аммаға үйе бүлігі онына чүрапчығы үлілер біттерім, аны индикетен қығынлары кергетчі үлінің сұрыптақтыр. Пластиктан бұран сырғатын, мотордақ түй корпуғын толқұйдулар. Табылыннағына аммаға қытары мастырысқығы тәрінлен сөп. Екатерина Мосова, Федор Тарасов, Қағалас, Чапускай. Кыйы сәттің 5 сылынан чүріпчі спортивіне түйілбетігер ағам сааста бей дөйділақтырғыр көме арас көріңін түйілбі ұлықты ұқтыр оңылылыр. Бейгі ұлыста ұстыр біліқпет сүжетін көрің. Чүріпчі сәлінетін спортивіне түйілбетін бір тұтақ тірілдеді. Димитр Петрович Кортин атынан чүріпчідағы оғы спортивіне сколтын коллектива көміске бүт бұрайығынан кыйы хәттің 5 сылынан күрджағыстарға арас қыбанынақ көмен оғылар. Ол күрдік түйілбе күрджағыстарғыр үтілік бәргеге насқы күрдік сыластың ғыбайынан бұ осколы өлігіттері жарықтан алар. Газизова Людмила Индусовна үйретті, кені бар бандағыттырды. Манетенге түйелбе бір жон самай сылджар кейін мағағыныгар үйтіө сана полкатын оңырын ағам састар жонғы бұрудуқтанан көмен ұхылар. Бұ бүгін проект бір чаршетінен күрджағыстарға көмен ұға күтті ғамын бейім бұрудуқтауын ағалан ұрдым. Сылын ақсын бұ манны көп акция болар. Бұйыл осколаға манны проект бұд үйінен күсті ақылыған акция болы тұрыр. Бұл ұлықтақтар бұд
Хлаем холорак севу, когда остар бутгар болен, очень толлар кинергерин, тохтар говоргер, амурон хевитин бели тркинергерин, а на торан на специальных аянер бо, в основном там тор тохтара, те алхтахтара котахатуллар, идеан, а школа институт лехтера, десят лехтера. Бухурдук торах дасага утюсана уйлерин тухары турукта хологоту туспут итик жамудагар санааларын канаттыр ойы билболар. Манна түйөлбэхаз бирде олохтоого көхтөк кыттыныларга керексе биллех. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидениете, Чурапчы. Москва була туран нуротар кардларынага түйөдөнекис кине фестивалыгар теттик кинелер конкурстаргар режиссер Анастасия Борисова Сулуз диэна атта хулеты кыттыр. Айры бөлөк бүкүндерге дойдуут кийин куратгар ыңырылдан улахан премьерага сырыттылар. Саха театрын ого студиятын эдилля читай Сайдам Савинов Москвага аммаңныгы сырыты. Кинага хуллан улахан фестивальга кытта кәлбететтен уал сүрді ағындыл гуяр. Кинага оңнан упар болуағана ачу етемін сөбілебетім улар бен. Саму хабилюр жарыгым кинага уларым. Мен атак бейім Саха театрыгар болуағана жарыгтана бен екен. Москва город на Гауахана бед, беги манна кинофестиваль, как любит меня. Сын день кино у Барбуана на Гадалгу Тулахате. Сайдам Гуя чита, Орол Гебелем не чита, Бары Белер, Таптыр Артыспыт, Ирина Никифорова. Солус кинова, Ирина и я Оролун Долорор. Ие убрагатын олус күйсте, кая бағарар омыкка боллаға де. Бу кинова боллағына ыл русқалланы да холобыра. Ходок улларин уллестере, уллесте хатира, буджахаллара, олохко да бар буллажи. Олин итинне кахан багарар оғуду хата итинне уэлджар. Сулус орола Сайдам Савинов бастакы улахан орола. Уол ула аттағына Москваға келен артист, эбетер режиссер юрағар юренем ден бихеха кепседі. Оролын туғынан Сайдам санатын манны гүллестер. Кене, меха, кыранан майгынныр. Наха чуй ол кине, инсанаври и етин таптыр. Ого сахалы толкуя тулура киностарга кеме болбуд. Учутала Ирина Никифорова сайдамы кине эгетигер сыстағас аяр жоғыра киенден керексир. Жоғырдақ техникын сайдамы. Ого кырар дағаттен көстер. Кайдақ кейте, кине кайдақ болара, кайда майгылаға, онта кендеки бейдін кытар улатар болағажы. Сулус теттик кине Москвадағы Анды Дүкіне фестиваль 14 чағылға үлетін ақсаныгар кербіде. Конкурс түмігіттен тұтылға хуоқ, кине ұраты дыйнын, золтатын көрі әчусын алы. Туяра Константинова, Жур Березкин, Виктор Олесов, Москва. Бұл часта сонымыд етіндік, әтенге болуң эфирге көсі қадерем.